Croeso nôl I bennod ddiweddaraf o'r podlediad Momentwm, the making of a business. Dwi'n falch iawn o gael cwmni dan grant ar gyfer y bennod yma, sef sylfaenydd a pherchenog Pen Wiwar. Brand dillad Cymreig sydd wedi leoli yng Ngogledd Cymru ac sy'n dathlu treftadaeth, creadigrwydd a chynaliadwyedd. Dwi'n edrych ymlaen I ddeall mwy am wledigaeth Dan yn ogystal â reality o adeiladu busnes newydd mewn marchnad mor gystadleuol. Mae'n frand hynod boblogaidd yma yng Nghymru, felly gadewch I ni fynd amdani a chlywed mwy gan Dan ei hun. Croeso i'r pod. Siwr I Dan, nawr, ni wedi cael lleoliad ffilmio ffantastig i'r bennod yma yn y shed yn y felin heli. A ti'n sôn bod yr ardal yma'n bwysig I ti a'r brand, ond nid yma yw HQ Pen Wiwar. Na, elli sôn bach am y busnes a sut ti'n rhedeg o ddydd I ddydd? Ie, so mond y fi ydy'r busnes, really. Fi sy'n fatha trio wneud bob dim, ond bod fi'n deud hynna, dwi erioed I deud, di o ddim yn fi, mae bod tro wedi bod yn we, dwi bod tro'n referio at we, mae'n lot o bobl sy'n involved efo fo. Fatha'r artists dwi'n gweithio efo, cydweithio efo fo, maen nhw'n rhan mawr ohono fo. Ond really, fi sy'n neud yr stocio, fi sy'n sortio'r dillad I gyd, gweithio efo'r printers, a mae I gyd yn digwydd dal o fewn spare bedroom yn tu mam. So, mae wedi symud o spare bedroom yn y flat, lle nes I gychwyn efo fatha 10-20 o t-shirts few years yn ôl, a wwan mae wedi cyrraedd y pwynt lle dwi wedi cymryd drosodd hen bedroom fi yn tu mam, so, yeah. A le ddath y syniad? Nath o actually dod, so, yeah, nes I ffwr, basically, so nes I ffwr I drafeilio am blwyddyn. A dwi'n meddwl fatha profiad o fynd I ffwr a gadael adra nath dechrau'r syniad I fi. Dwi'n meddwl nath o just roed y perspectif na I fi, a neud I fi fatha methu adra. Yeah. A nath pethau just clicio, dwi'n meddwl, a nes I kind of sylweddoli fatha bod na ofod, bod na wbath da ni'n methu allan yn Gogledd Cymru a dros Cymru, really. A dwi'n meddwl just y perspectif na o trafeilio nath neu fi sylweddoli hynna mewn ffordd. Yeah. A mae'n frand hyfryd a yn amlwg yn cadw I ddyblyg i'r brand yn dweud ti, ond rhai fi ofyn o le ddath yr enw Pen Wiwar. Dwi'n lyfio'r cwestiwn na. Ie, pan ti'n gweld gwaith coch fi, dwi'n meddwl ti'n kind of sylweddoli straight away. Diolch yn rocket science. So, y wiwar goch dwi'n referio at pam dwi'n dweud Pen Wiwar. Mae'r wiwar goch yn fatha yn amlwg yn creadur sy'n reit brin. Yn Ynys Môn, nhw di'r unig fath o wiwar sy'n a mae'r wiwar llwyd di mynd mewn ffordd. Ond I fi, bod o'r enw fatha, mae o'n creu rhyw fatha naws o fatha hwyl a just bach o laff, dydy o'm yn serious. Ond dwi'n meddwl bod hynna'n fatha nod at y brand, really. Dydy o'm yn rhy serious, mae'n bach o hwyl. Yeah. Ond yr ochr arall o'r enw, really, ydy, mae'n mynd yn ôl at pan o'n i'n ifanc, gweld wiwar goch yn y gwyllt yn Ynys Môn, oedd fatha profiad gyntaf fi o, beth gair Cymraeg, fatha sense of awe, fatha, kind of, fatha, wow. Yeah. A dwi'n meddwl hynna dwi'n trio creu efo'r brand, ydy bod ni'n creu dillad sy'n adlewyrchu hynna, sy'n creu yr teimlad yna eto, a neud I pobl Cymru a pobl ledled y byd kind of sylwi fatha, waw, be ganddyn ni yma yn Gymru. Dyna di'r teimlad dwi'n trio creu. O ti'n eisiau creu brand sy'n rhy gorfforaethol falle, ond ti'n yn amlwg mae lot o waith meddwl di mynd mewn I hwnna. Ti'n sôn am dy brofiad I o fod dramor. Yeah. Ges ti'n rhyw brofiad ar yr ochr busnes cyn dechrau rhywbeth fel hyn? Ddim really. Pan eisiau ffwr, hwnna oedd yr profiad gyntaf ges I. So, dwi'n di astudio busnes, dwi'n di wneud ddim fath o busnes erioed, really. Dwi wedi goffodus, actually, I fod ma'n had I a mam fi fatha yn self-employed mewn ffordd. Maen nhw wedi fatha cychwyn busnesau hun ers oedden nhw'n ifanc a maen nhw wedi adeiladu busnesau nhw a maen nhw wedi byw off efo. So dwi wedi kind of gweld yr ochr o gweithio'n galad a just grafftio ers o'n i'n ifanc, dwi'n meddwl, a fatha dwi wedi cael y tyfu fyny, dwi wedi mynd fewn I swydd a mewn ffordd trafeilio nath roed, fel o'n i'n dweud gyna, roed y perspectif na I fi I wneud I fi sylwi bod fi isio trio mynd fewn I busnes, isio trio cychwyn wbath yn hun. Pam o'n I ffwr, o'n i'n byw yn Sydney am rhai misoedd a oedd gan fi'm swydd, ac o'n i desperate am swydd, a nes I just applio am swydd mewn sales. Yeah.
Ac o'n i erioed yn un byd fel o blaen, ac o'n i just ddim yn meddwl swn i'n ffit i'r job, really, a nes i mynd amdano fo, a swydd oedd, basically, oedd gwerthu yn y maes cynaliadwyedd, gwerthu solar panels, so dydy o'n really yn hynna anodd yn Sydney, because mae'n ddigon o hael, mae pawb eisiau solar panels. Ond nes i actually neud job really sal, o fewn wsos yn y job, nath nhw ddeitha fi, you'll be fired tomorrow if you don't pick up the slack, ac o'n i'n mynd i gwerthu'n byd ar ôl fatha dros wsos. So gan fi ddwrnod, basically, fatha profi'n hyn, a es i allan y diwrnod yna, a nes i wneud 2 sale. A ers hynna nes i dwi'n gwybod nes i ddechrau'n hyn, really, cos nes i fatha really gweithio'n galad a roed yr oriau fewn i trio really pwsiad yn hyn a i wella'n hyn. Ac nes i weithio na am 6 mis, ac o fewn y 6 mis na, y 3 mis olaf yn y swydd, basically, fi oedd y fatha top seller dros Australia i gyd, so gan nhw fatha branches yn Sydney, Melbourne, ag yn Perth. A fi oedd yn gwerthu'r mwyaf dros y misoedd dwytha am y ffordd, a lot o'r stwff nes i newid o fewn y busnes, nes i fatha really trio newid y strwythyr a y ffordd oedd nhw'n gwerthu, a nes i newid bob dim mwyn siwtio fi, ond yn y diwedd, nath nhw cymryd hynna i gyd ar wrtho fi, a nath nhw newid strwythyr y busnes i y ffordd o'n i'n gweithio mewn ffordd. So, basically, long story short, dwi'n meddwl nath hynna wneud i fi sylweddoli, fatha bod fi'n gallu wneud o, bod fi'n gallu wneud rhywbeth yn hyn. So pan nes i ddod adra, o'n i just lot mwy confident yn hyn, bod fi'n gallu wneud o. So nes i just mynd amdani. Fel bod ti'n ffeindio rhywbeth mas amdano dyna'n yn y broses mewn ffordd. Ti'n edrych ar un agwedd o fusnes fyna, dwi ti'r ochr gwerthu neu delio gyda pobl, a ti'n sôn yn gynharach mai ti yw'r busnes fan hyn. Mae fi tipyn ddiddordeb yn yr ochr ymarferol o redeg y busnes, o ran creu'r y dillad sydd da chi. Falle sonio chydig am hwnna i ni. So, mae hynna'n un peth fatha, dwi'n really licio fatha yr cyfle fel yma, cos dwi'n licio bod fatha'n really transparent am y whole process. Fatha, bod fi dweud gyna, na fi sy'n neud lot o'r gwaith, mae i gyd amdan fatha y pobl eraill dwi'n gweithio amdan, so yr proses o gychwyn i diwedd. Dwi'n gael y syniadau yn amlwg o'r ardal dwi'n byw, dwi'n digon ffodus i gael yn nwyn fyny a gael yn enni yma yn Gogledd Cymru. A ti'n mond yn gorfod stepio allan ar step ar y drws, a ti'n gweld be ganon ni yma, yr tirwedda, byd natur, mae'n hollol hyfryd, a mae bobl yn trafeilio bob man dros y byd i ddod yma, dydy. So, yn gychwynnol, mae'r syniad, dydy o'n rhywbeth anodd, dwi'n ffeindio fatha, dwi'n gael syniadau bob diwrnod, mae hynna'n rhywbeth sy'n just yn dod yn naturiol, a just cerad allan, dwi'n enjoyo cerad y mynyddodd, so dwi'n hyd yn gael syniadau am pa ddyluniad i wneud nesaf. Ar ôl hynna, dwi wedyn, un o'r pethau pwysicau i fi ar rhan y busnes ydy cydweithio a dathlu pobl creadigol a artistiaid sydd yma yn Cymru. Dwi'n meddwl, da ni mor ffodus, gan ni gymaint o bobl sy'n gwneud pethau really cool, hollol ffantastig. A mewn ffordd, dyna dwi'n trio wneud efo'r busnes ydy gweithio efo gymaint o artistiaid dwi'n gallu. A dyna pan ti'n sbio ar y dyluniadau a'r dillad, maen nhw gyd bach yn wahanol, mae'r dyluniadau i gyd yn bach yn twtch wahanol o'r wrth i gilydd, because dwi'n gweithio hefo artistiaid gwahanol, so yr un porthneigol yn fanna, mae hwnna wedi gael ei wneud gan Sioned Medi Evans, mae hi'n byw yn Nefyn, a oedd yn eisiau creu dyluniad sy'n dathlu porthneigol sy'n ardal really brysur lle mae bobl yn syrffio, yn dod i syrffio, a maen nhw'n trafeilio dros y byd i ddod i syrffio yna, so mae gan hi'r fatha'r connection na i Nefyn a Porthneigl, so o'n i'n meddwl sef o'n really cool defnyddio hi. Mae'r un cnicht yn fanna wedi cael ei wneud gan Gwenno, mae Gwenno'n gweithio i'r parc cenedlaethol, a eto mae hi jyst yn rhywun sy'n really enjoyo neu gwaith celf, ond hefyd cerad y mynyddodd, so dwi'n trio fatha wneud hynna, dwi'n trio fatha dathlu nhw hefyd, a dwi'n trio wneud hynna ar yr cyfryngau cymdeithasol, fatha roed nhw yn y ffrynt a dangos fatha ddim y fi ydi o, gwaith nhw ydi o, a maen nhw rhan mor bwysig ag y brand Pen Wiwar hefyd. Ar ôl wedyn can o gweithio efo nhw a gweithio ar y dyluniad, dwi'n mynd fewn wedyn i'r cam nesaf, sef gweithio efo'r printers, so dwi wedi gonffodus i gallu gweithio efo Peris & Co sydd lawr y lôn i fi yn Pen y Groes. Nhw ydy screen printers fi, so maen nhw'n screen printio bob dim ar y dillad iddo fi, a dwi'n gallu gweithio'n gweith agos efo nhw ar rhan fatha quality control, ti'n gwybod, fatha neud siŵr bod y print ag y lliwiau i gyd yn gweithio. Da ni'n mynd nôl ymlaen ar fatha pa lliwiau i ddefnyddio. Dwi'n gadael nhw iddo fo wedyn, maen nhw'n really good ar beth maen nhw'n neud, maen nhw'n just yn hollol ffantastig, maen nhw'n neud y gwaith i gyd.
A wedyn fi, so wedyn yn neud yr ochr cyfryngau cymdeithasol a trio gwerthu bob dim wedyn. Mae lot fawr o waith meddwl di mynd mewn iddo fe, ynddo i bob un o'r crysau a sio ti'n cynrychioli'r ardaloedd lleol, y lliwiau hefyd, a yn amlwg y defnydd o unigolion a busnesau mwyn creu cynnyrch sydd yn un yn unigryw. Ond ti mewn marchnad cystadleuol yn ti, sonia chydig am yr farchnad wyt ti ynddi a falle pwy yn union wyt ti'n targedu gyda'r cynnyrch yma? Ie, dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth dwi wedi kind of sylweddoli wrth bildio'r brand fatha, fel o'n i'n dweud, sgan am profiad blaenorol, wwan dwi'n dechrau sylweddoli fatha pa mor gystadleuol ydo, dwi'n meddwl. Yeah. Bach yn naivety'n cychwyn allan, fatha, just kind of mynd amdani a just meddwl, na i wneud o weithio, bydd o'n ffain, fatha. Ond wwan, dwi'n meddwl yn y blwyddyn neu ddau dwytha, dwi'n kind of gweld pa mor gystadleuol ydi o. Yn amlwg byd ffasiwn, a fast fashion yn amlwg, fatha mae dillad ar gael mor had. A ddim dyna dwi'n trio creu. Dwi'n trio creu rhywbeth sydd ddim yn rhad iawn. Mae o'n costio bach mwy na sy'ch chdi'n disgwyl talu, dwi'n meddwl. Ond dwi'n meddwl dyna sy'n kind of helpu fi ydy bod fi'n wahanol yn y ffordd yna. Dwi'n mynd trio creu dillad sydd jyst yn rhywbeth ydych chi'n mynd i wisgo unwaith. Yeah. Dwi'n eisiau creu dillad sydd hefo graffic cool. Nwch chi jyst prynu am, dwi wedi cyrraedd wyddfa, dwi eisiau t-shirt sy'n dweud wyddfa arno fo. Ddim dyna ydy o, ddim dyna ydy'r target audience dwi'n mynd amdan. Mae amdan pobl sy'n di cyrraedd wyddfa, sy'n di lyfio wyddfa, sy'n wedyn eisiau dillad, fedrith nhw wisgo adra, sy'n deud wyddfa arfo, ond wedyn bod nhw'n mynd i cario mlaen wisgo fo'n blynyddoedd, because maen nhw mor prawd bod nhw wedi cyrraedd y mynydd yna. Maen nhw'n prawd o'r iaith Gymraeg, maen nhw'n prawd o bod nhw wedi bod i Cymru, bod nhw wedi cael amser hollol ffantastig yna. Yeah. A maen nhw eisiau mynd o darn o Gymru yn ôl adra fo nhw mewn ffordd. Yeah. Dyna dwi'n trio creu. So mae'n teimlo'n rhan o rhywbeth, a'n amlwg, mae yna rhywbeth iddyn nhw gadw hefyd yn oes i gofio ôl yn y fa. O ti'n sôn am fod yn naif ar y dechrau. Fan y waith cynllunio ath mewn i'r busnes, achos mae'n beryg falle bydde ti heb dechrau'r busnes, os na fydde ti'n naif ar y dechrau? Ie, dwi'n meddwl, ie. Dwi'n person sy'n yn fatha, beth yw'r gair, dwi'n licio fatha really planio pethau allan gymaint yn dwi'n gallu. Dwi'n anaml iawn i just jumpio fewn i rhywbeth. Dwi'n licio fod yn organised a wneud ymchwil fi. Ond efo hwn, oedd na definitely ochr naivety. Cyn i fi gychwyn, swn i'n dweud nes i probably treulio tua 3-4 mis eich cyn i fi actually fatha deitha neb bod fi'n neud o. So o'na lot o waith cynt, o'na lot o waith prepio, meddwl am syniadau, meddwl am dyluniadau, gweithio ar y dyluniadau, chwilio am printers sa'n gallu neud y job, chwilio am y dillad cywir oedd yn mynd i ffitio'r brand hefyd ac roed yr ansawdd o'n i chwilio amdan. So nath dipyn o'r gwaith yna cychwyn ta 3 mis cyn deitha pobl bod fi'n neud o. Ti'n neud hwn hefyd wrth weithio mewn swydd arall yn dwi ti? So ti wedi dechrau rhywbeth. A mae hwnna'n her yn ei hunan, ond falle bod e'n beth da hefyd pan yn dechrau busnes. Dwi'n meddwl bod o, dwi'n meddwl swn i'n deitha rhywun sydd eisiau cychwyn busnes, dwi'n gwybod, ond profiad i anyway, mae gallu gael yr swydd arall llawn amser neu rhan amser be bynnag ydi o, sydd jyst yn rhywbeth sydd dych chi'n enjoyo, ond sydd hefyd yn rhywbeth sy'n talu'r biliau, sydd yn rhoid yr cysondeb a sy'n rhoid yr lle saff na iddo chi, a ddim gorau poeni am y bil nesaf a just byw basically. Mae hynna wedyn i fi, mae di roed yr hyddid i fi gallu bod lot mwy risky hefo'r busnes yma. Dwi'n gallu just trio gymaint o bethau heb gorau poeni am yr bil nesaf yna, because dwi'n gwybod mae'r swydd llawn amser yn mynd i gwachad rôl hynna iddo fi. So mae just yn free reign, which sy'n really cool. Dwi'n mynd gorau poeni amdano fo ar rhan bod o'n talu fi. Dwi'n gallu just mynd amdano fo a just trio gymaint o dwi'n gallu. A fel a dwi'n gweithio, fel a dwi'n kind of gweld o am y blynyddoedd nesaf ydy, ers i fi cychwyn ydy, gan fi few years wan o just buildio fo, just trio adeiladu fo gymaint o fedrau i'r lefel lle eich gobeithio un dwi'n eitha talu fi llawn amser, so hynna really cool. Dwi'n yn gwybod eto, eich bod fi yn enjoy fo wbeth sy'n ar yr ochr. Ta ydy o'n mynd i fod yn wbeth sy'n llawn amser, dwi'n yn gwybod, ond dwi efo'r flexibility na'r funud i just
trealu hynna, explorio hynna. Mae'n swnio fel bod ti wedi datblygu ar yr ochr gwerthu, ti'n sôn am yr ochr creadigol. Mae yna wahanol agweddau o fusnesau, mae rhaid i ti fynd i'r afel â nhw'n wrth rhedeg busnes. Beth wyt ti'n mwynhau a falle beth sydd ddim yn gymaint o ddiddordeb i ti? Pan ti'n edrych ar yr ochr ariannol a yr holl elfennau sy'n neud busnes da. Ie. So, dwi'n meddwl fatha, yr ochr dwi yn mwynhau gorau ydy just fatha dangos y brand a fatha hyn, fatha siarad amdano fo. Bod yn yngerddol am brand, yna fe. Hwna'n falle yn dangos bod lot o waith meddwl wedi mynd mewn i'r brand yn dweud, a bod ti'n hyderus i rannu'r stori na. Yn union, sgynna fi ddim fatha i hwn man, o'n i'n gorau fatha rehearsio fo, oedd o just fatha naturiol, dwi'n gwybod y brand inside out, a dwi'n gwybod bod dwi just eisiau fod yn hollol transparent amdan bob elfen ohono fo, so mae cyfleoedd fel ma yn really cool. Diolch yn digwydd yn aml, fatha ti'n gwybod y hyn, mae'n siŵr fatha ti'n gallu fatha siarad am y busnes ac y brand fatha o hyd, ond mae gael yr opportunities na lle mae gen ti pobl sy'n fodlon gwrando, a gwrando ar beth ti'n sefyll am yn rhywbeth dwi'n really enjoyo, because dwi'n really angerddol amdano fo. Ond hefyd mae'n rhoi y cyfle i fi, yr rheswm arall dwi'n enjoyo fo ydy fatha dwi'n gallu dathlu yr artistiaid sy'n involved efo busnes, dwi'n gallu dathlu a siarad amdan Peris and Co sy'n printio iddo fi, fatha roed yr unigolion ar busnesau Cymreig yna sy'n neud job really cool yn y ffrynt hefyd, because fatha eto, yn aml iawn, maen nhw'n gael y cyfleoedd yna hefyd. A fi'n siŵr bydden nhw'n falch o gael y cyfle i weld i gwaith nhw ar grys, ti'n modd, trach na falle mewn darlun neu llun mewn siop neu rhywbeth. Gweld nhw'n cerdded lawr y stryd. Exactly, So be maen nhw wedi creu. Fi sydd wedi creu hwnna, sy'n wahanol, fatha, fel ti'n dweud, fatha lot o artistiaid yn, fatha, wneud nhw'n neud darluniau a fatha print sy'n aros yn tu rhywun na, heb os bod chdi'n gael fatha crawd o ffrindiau drosodd i dy dyd i, eich wneud pobl eraill ddim gweld y print yna. Ond dyna sy'n wahanol, dwi'n meddwl fod dillad ydy fatha, mae'n fwy wladwy dydy, mae ar y stryd, mae yn dywynab di, so mae'n creu'r fatha'r cwestiynau yna. So mae'n really cool bod nhw'n gael y cyfle yna mewn ffordd, a dwi'n jyst yn hapus bod fi'n gallu fatha rhoi rhywbeth gwahanol iddyn nhw. So ar ochr fatha, swn i'n dweud bod fi ddim yn enjoyo gymaint ar rhan ochr busnes. Swn i'n dweud yr ateb boring sef yr ochr cyllid, fatha hynna'n amlwg, fatha dwi'n meddwl bod bob person busnes mwy na lai mynd i ddweud hynna, unless bod nhw wedi fatha astudio mathemateg a bod nhw'n lyfio numbers. Tydw i ddim yn enjoyo hynna. Be arall dwi'n enjoyo? Dwi'n gwybod. Mae'n swnio fel bod ti'n eitha bach o all-rounder. Eich bo fi. Rhan o gweddau o'r... Dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod o'i gyd dal mor newydd, dwi'n dal o fewn fatha 3 mlynedd gyntaf o busnes. Dwi'n meddwl mae gyd yn newydd, so mae gyd yn profiad newydd a dwi eisiau dysgu, so... eich bod chdi'n iawn, eich bod fi yn just licio trio bob dim. A mae yn gyfnod heriol. Wyt ti wedi gweld yr heriau na yn dy fusnes? Do, dwi wedi gweld heriau na, definite. A dwi'n meddwl fel i fi fildio fo, mae yna heriau newydd yn dod i'r brig fatha dwi'n gweld. So ni'n dweud fatha, yr un mwyaf i fi ydy fatha... Fel o'n i dweud gyna, dwi'n meddwl dwi wedi gweld ys o'n i fach fatha'r oriau, fatha mae mam fi wedi rhoi fewn i busnes hi enghraifft, fatha dwi wedi gweld fatha pa mor anodd ydi o. Ond dwi'n meddwl tan dych chi fatha nid o'ch hynna, a fatha bod chi actually yn gael y profiad, dydi o ddim yn glir, fatha faint o oriau dych chi gorau rhoi fewn i wneud o weithiau, fatha dwi'n gweithio allan amser, dwi'n dod adra a dwi'n gweithio fatha 4-5 awr ydyn ar ôl gwaith, fatha bob diwrnod mwy na lai, ac ar y weekends hefyd, so... Mae'n rheswm mae hynna'n anodd ydy, fatha, dwi'n enjoyo fo, ond weithiau mae'n dod fewn i fatha bywyd tu allan i gwaith ydy fatha'r ochr social o fatha gweld ffrindiau, gweld teulu, a weithiau teimlo fatha bod fi'n methu allan ar rei pethau. So mae hynna'n really anodd, a dwi'n meddwl fatha yn ddiweddar ond dwi wedi kind of stepio nôl a fatha sbio nôl dros blynyddoedd dwytha a gweld, dwi wedi actually methu allan ar dipyn. So ni'n newid o mewn ffordd, mae'n kind of weird i ddweud hynna, because dwi wedi really enjoyo fo, dwi wedi really lyfio buildio'r busnes, ond mae hynna really tough, fatha, mae hynna really anodd. A ti'n sôn am dy fam fyna ar teulu, ti'n meddwl profiad gyda nhw o redeg busnes. Oes na bobl fydde ti'n tynnu arno am sgwrs neu'n falle, ti'n meddwl, cyngor? Definitely. Dwi'n siarad fy mam i lot am rhedeg busnes, fatha mae hi dal i pwysio fi.
weithiau pan dwi ddim isio, a dwi eisiau just day off, mae hi fatha. Mae hi dal fel la. So dwi wedi dibynnu ar y hi lot, ag stepdad fi, dad fi, dwi'n gael fo fatha, mae o'r rhedeg travel agency yn fanna hefyd, yn Felin Heli. Yeah. So dwi'n siarad lot efo fo, mae o fatha'n really driven hefyd, so maen nhw dau'n really helpu fi. Maen nhw wedi rhaid yr insight massive i fi, so ni'n wedi gael otherwise, yr kind of fatha profiad, fatha at its core, fatha yr nitty-gritty, fatha gweld o. Yeah. Nes i ddigon ffodus cyn i fi gychwyn y busnes i gael cymorth gan chwyddo'n lleol sy'n rhan o Arfor. So hynna nath gychwyn y busnes i fi, pan o'n i ar yr adag lle o'n i'n kind of meddwl amdano fo. Nes i just gweld basically advert mar fatha Facebook yn dod fyny, ac oedd chwyddo'n lleol yn cynnig mwy na lai fatha cwrs 10 wsos oedd o, so oedden ni'n gael at yn gilydd unwaith bob wsos i siarad am pynciau gwahanol o cyllid, farchnata, bob dim. Ac ar ôl y 10 wsos na, fod ar hwnna, oedd pawb yn gael 1000 o bunnod i gychwyn y busnes, so nath hynna really helpu. Ond wedyn oedd na cyfle ar y diwedd lle nathon ni'n neud fatha Dragon's Den type thing. Yeah. So oedden ni'n gael fatha siarad am y busnes a deud beth oedden ni'n mynd i gynnig, a wedyn ar ôl, pwy bynnag oedd yn fuddigol ar ôl hwnna, oedd yn gael 1000 o bunnod eraill extra hefyd mewn ffordd ar ben hynna. So o'n i ddigon ffodus i ennill hwnna, so gysi'r 1000 extra. So ar rhan ochr cyllid, nath gael y 2000 na really helpu fi gychwyn off, cos oedd fatha, even just sbio'r fatha, fedrem afforddio talu 20 pint am fatha printer bach o hynna am fatha o bath oedd yn really dychryn fi. So nath gael 2000 really helpu. Ond fwy na'r pres, swn i'n dweud unrhyw person fatha, os ma na cyfle fel la, just cerwch amdani, because oedd gael mynd ar hwnna am 10 wsos cyfa mor werthfawr i fi. Beth oedd yn dda amdano fe, Dan? Efo'r ffaith bod ti gyda grŵp o bobl oedd yn mynd trwy rhywbeth tebyg, neu efo'r ffaith bod nhw'n gallu, a ti'n gallu tynnu ar unigolion oedd yn arbenigo mewn wahanol agweddau o fusnes. Y ddau, definite, yr cyfuniad o'r ddau. Oedd fi oedd y person oedd fatha bob wsos oedd fatha, pwy bynnag oedd yr unigolion oedd yn dyfewn, o'n i di fatha kind of research y pwy oedd nhw, so oedd gan fi cwestiynau barod i fynd, so o'n i just yn gofyn gymaint o cwestiynau ni'n gallu. A wedyn, o'n i'n disgwyl hyn, ond fel ti'n deud, fatha, y profiad o gael bobl at ei gilydd oedd yn mynd trwy'r un problema, ac oedd yn allan newydd i maes busnes dod at ei gilydd bob wsos. O hwnna werthfawr hefyd, fatha, A oedd y ffaith bod wedi cael ei gynnal yn lleol yn help, hynny oedd gyda chi'r cyd-destun o beth oedd e fel i rhedeg busnes yn yr ardal ma wedyn, yn dod e? Dwi'n meddwl oedd, na, ti'n iawn, a hefyd bydd oedd fatha, yr network ti'n kind of adeiladu, dwi'n meddwl hefyd fatha, bod ni i gyd o fewn yr un ardal, mae pawb yn nabo pobl gwahanol, a just kind of gallu siarad bob wsos, dwi efo'r problem yma, a wedyn eich sa rhywun arall yn dweud, dwi'n nabod rhywun sy'n gallu neud hynna i ddechdi sy'n gallu helpu chdi fe hynna. So bob wsos na oedd fatha rhyw moment o fatha, waw, mae rhywun yn gallu helpu fi yma. A fel o mae o'n Gogledd Cymru, a yn Cymru hefyd, dwi'n meddwl fatha, mae gymaint o fatha byd bach, mae gymaint o pobl yn nabod i gilydd. Mae'n neud mwy o hwnna, falle. Neud y fwy o'n efo weithio mae peth drwg, ond mae yna fatha lot o fydd iddo fo hefyd. Ti'n sôn yn gynharach bod cynaliadwyedd yn bwysig i'r brand. Sonia tym bach am hynny ni? So mae'r ochr yna i fi, mae hwnna wedi bod yn fatha rhan o'n fi ers o'n i'n ifanc, fatha, fel o'n i wedi gynnal efo'r profiad gyntaf o gweld Wiwar Goch, fatha dwi'n meddwl wedi cychwyn ers yna, dwi wedi fod yn hollol fatha efo'r interest yn yr ochr cynaliadwyedd, because dwi wedi gael nwyn fyny yn fama yn Gogledd Cymru, dwi wedi enjoyo bod allan yn y mynyddodd, allan yn nofio, allan yn whatever. Dwi wedi wedyn, eisiau mlaen wedyn i brifysgol i astudio bioleg, so dwi'n meddwl wedyn mae'r addysg fi wedi kind of fatha dal wedi bod yn focused ar cynaliadwyedd. Ges i job llawn amser wedyn yn amlwg ar ôl bod yn brifysgol dal yn y maes cynaliadwyedd. Gwerthu solar panels. Yn union, solar panels hefyd, yn amlwg, yn Australia hefyd. So mae'r blynyddoedd o fatha cyrraedd y pwynt yma i fi, so ddim surprise i fi bod o'n gymaint o thing ar gyfer y fusnes mewn ffordd. Mae cynaliadwyedd yn really bwysig, because tebyg i fatha brands fatha Patagonia, enghraifft, lle mae o, hwnna ydy'r prif beth maen nhw'n ffocysu ar, so fatha, di o ddim amdan just creu dillad a gwerthu dillad, mae o amdan
addysgu bobl, mae o amdan wneud y gorau fedra ni fel busnes, i wneud yn siŵr bod bob elfen a bob rhan o'r busnes, bod cynaliadwy yn cael ei meddwl amdan. A fel a dwi'n trio bildio fo, dwi'n trio kind of meddwl lot i beth dwi wedi dysgu gan fatha brands fatha Patagonia, dwi'n trio adlewyrchu hynna yn y brand yma hefyd. Mae'r dillad dwi wedi dewis enghraifft, maen nhw gyd yn cael ei wneud gan manufacturer yn Bangladesh, ond mae bob cotton, mae'r t-shirts i gyd yn 100% organic cotton. Right. Dy ddim yn rhad i brynu fewn, a mae hynna'n meddwl fatha bod profit fi'n llai, ond i fi, mae o mor bwysig bod fi'n gael yr elfennau yma i gyd yn sorted i gychwyn efo pan dwi'n bildio'r brand ar y funud a bildio'r busnes. Mae'r hoodies yn 80% organic cotton, 20% recycled polyesters, so mae hynna'n cael ei wneud gan fatha boteli sydd yn cael ei iwsio sydd wedyn yn cael ei ailgylchu. Mae'r incia da ni gyd yn defnyddio ar yr dillad i gyd yn water-based, so dyn nhw ddim yn defnyddio fatha toxic chemicals o gwbl, so mae hynna'n rili bwysig hefyd, bod nhw'n cael cynlleiad o niwed ar yr amgylchedd a sy'n bosib, a eto mae hynna'n yr un peth am y dillad hefyd. Mae'r ffaith bod nhw'n organic yn meddwl bod na ddim pesticides yn cael ei defnyddio i tyfu'r cotton, so wedyn mae hynna'n cael lot llai o effaith ar yr amgylchedd maen nhw'n cael ei tyfu. Ond hefyd, dwi'n meddwl o fewn yr fatha stratosphere o cynaliadwyedd, fatha mae'r ochr fatha pobl yn dod fewn i fo hefyd, fatha sut mae'r dillad yn cael ei gynhyrchu, bod nhw'n cael ei basically, mae bob dim yn cael ei cynhyrchu mewn factories fatha fair trade, so mae'r pobl sy'n gweithio efo rights sy'n gyd yn gyson, a bod pawb yn cael ei talu fair wage hefyd, so mae'r elfennau yna i gyd yn rili bwysig iddo fi. Eto, lot o waith meddwl yn y Ydy, lot o waith meddwl. Pan ti'n studio busnesau blynyddoedd nôl, ti'n sôn am bethau mai o ran cyllid, marchnata, oedd cynaliadwy ddim yn rhan ohono fe, a mae'n dod yn fwy o fwy pwysig yn rhan greiddiol bydde ti'n gobeithio unrhyw fusnes yn y fer ben hyn. Sio mae'r cwsmeriad yn ymateb i hwnna wedyn, yr ochr cynaliadwy yna? I fi, a siarad yn ôl beth o'n i'n siarad am gyna ar gyfer fatha'r target audience, hynna ydy'r fatha'r target audience dwi'n trio mynd am ydy lle mae hynna'n bwysig i bobl. Mae yna, dwi'n meddwl, fel mae o wan, mae yna gymaint o bobl sy'n gweld yr angen am cynaliadwy a sy'n dallt pa mor bwysig ydy o. Dwi'n meddwl da ni reit ffodus bod hynna allan ar y funud. Mae'r pobl, mae'r audience di kind of newid i, mae pobl isio prynu dillad o safon sydd hefyd yn cynaliadwy, so dwi'n reit ffodus bod fi'n gallu gwerthu'r pobl yna. Ond hefyd i fi, fatha, mae o amdan addysgu o pobl eich sydd ddim yn gwybod pa mor bwysig ydy o. So mae bob interaction dwi'n gael pan dwi'n gwneud fatha pop-ups neu market stalls, i fi mae o'n gyfle i ddim just siarad am y brand, mae o'n gyfle i siarad am pa mor bwysig ydy'r cynaliadwyedd a bod nhw'n dewis dillad sydd hefo hynna at its core mewn ffordd, bod hynna yn bwysig i'r brand. O'n i'n mynd i holi ti am y cyfryngau cymdeithasol, o'n i eisiau pigo lan ar bywyd ysdi gynnau ynglyn â gwaith marchnata. Ni mewn cyfnod lle mae dy ti lot o employee-generated content, a ti digon hapus i roi un yn o flaen y camera i sôn am yr gwaith a'r cynnyrch, yn dwi ti? Sonia chydig am yr ochr cyfryngau cymdeithasol i ni? O'n i ddim, so dwi'n very, ond i ddim, sgan problem dweud, dwi'n very introverted, dwi'n methu disgwyl i just rhedeg adra, just cuddiad. Dwi'n heitio siarad efo chdi. O, diolch. Na i'm gymryd hwnna'n bersona. Mae di dod, dwi wedi gorau fforsio'n hyn, dwi'n meddwl. Ers ti fod yn gwerthu'r solar panels? Ers i fi fod yn gwerthu'r solar panels. Hynna literally oedd o. Efe na beth oedd e, just y ffordd personoliaeth di newid. 100%, 100%, So pan ma'n i'n gwerthu... So bach o hael a newid personoliaeth. Ar threat o fatha colli job. O hwnna fatha, dwi'n meddwl ti'n iawn actually, fatha, cos dwi'n dweud fatha o'n i mewn sales iawn, oedd o fatha door knocking oedd o, so oedd o'n fatha horrendous, oedd o literally mynd rownd bob tu a knockio bob drws, a gorfod bob 30 seconds gorfod fatha delio efo rhywun gwahanol cymeriad newydd, a just gorfod ffigro rhywun allan yn really sydyn. So fatha nath hwnna ddod o fi allan o shelf fi completely, a rhoi lot o hyder iddo fi. A hefyd, yr ochr arall oedd pan dyn ni siarad gyna am fatha llwyddo'n lleol, fatha bob wsos oedd nhw'n rhoi fatha tasga newydd i ni. A un tasg, mwy na lai bob wsos, oedd o'i wneud efo fatha rhoi dy hun allan yna ar cyfryngau cymdeithasol. So fatha
recordio, chdi'n deud hyn a llall, siarad am dy fusnes, a oedd pawb yn really heitio fo, oedd o'n really cringy, ond... Pawb yn heitio fo. Oedd o'n neb yn enjoyo fo, oedd o'n hollol neb yn enjoyo fo. Ac o'na neb yn gweld y pwynt yno fo. Fatha, pam bod ni'n gorau neud hyn, fatha, ond wan dwi'n gweld, fatha, mae'n actually neud sens, fatha, ti'n gorau wan, dydw, fatha, mae cyfryngau cymdeithasol, fatha, really yn pwysleisio ar, fatha, roi dy hyn allan yna, a dangos pwy ti, a roi dy wyneb yna. So sgyn ti'n dewis, really, fatha, dwi wedi kind of dysgu hynna, fatha, just gotta do it, sy'n up mewn ffordd, a mwyaf ti'n neud o haws am yn gael, dwi'n meddwl, mae'n dod yn haws. Ddim i ddweud bod fi'n fatha enjoyo fo, swn i'n licio gallu fatha neu llai ono fo o roed yn hyn allan yna, ond rhaid chdi gwerthu stwff. Hwna ydy fatha i ni, fel dwi'n dweud, fatha bod ar y cyfryngau cymdeithasol ydy fatha un o'r platforms mwyaf dwi'n gwerthu ar, so mae'n rili bwysig gael hwnna'n iawn gymaint as bosib. Ond mae'n rhan anfodol o'r brand hefyd, yn dweud, a rhywbeth sydd wedi esblygu, yn dweud. Definite. A ti'n ma' 'na bobl busnes mas na, perchnogion busnes mas na, mwy na thebyg yn gwrando ar y pod ma, a yn meddwl am eu cyfrifon socials eu hunain, a falle meddwl dydw i ddim eisiau rhoi'n hunan mas na. Falle bod nhw'n eisiau sefyll o flaen y camera, ti'n modd, neu bod ar y ffôn. Pa gyngor fydde ti'n rhoi iddyn nhw? I fi, be nath fatha newid pethau i fi oedd sylweddoli pan mae rhywun yn sbio ar ffôn nhw, maen nhw'n sbio ar y fideo yna o chdi ar social media, wnaeth nhw watcha do a wnaeth nhw eich meddwl rhywbeth am 1 or 2 seconds. Wnaeth nhw cario ymlaen efo bywyd nhw, wnaeth nhw tendio i'r plant, wnaeth nhw fynd i gwcio, mynd i gwely, deffro nhw wedyn, a maen nhw probably di kind of anghofio amdano chdi mewn ffordd i ryw radda. So just kind of meddwl fatha, di o ddim hynna drwg, fatha, so ddim mynd i fod hynna faint o repercussions amdano fo. Mae pobl mor brysur, mae'r ofyn na gynti o fatha be mae pobl eraill yn meddwl, dydy o'n really yn wir, fatha, dydy o ddim hynna drwg. Fatha mae pobl yn cario ymlaen efo bwyta nhw, a i ryw raddau maen nhw'n cadw mynd i anghofio amdano chdi, so fatha paid â gorfeddwl o. Dwi'n meddwl hynna nath kind of newid pethau i fi. Does dyna'n ei sens? Ti'n gwybod dwi'n meddwl, ddim i ddeud fatha, dyn nhw'n mynd i cofio amdano chdi. Ti yn gobeithio wneud nhw'n cofio amdano chdi, cos hynna di'r whole point. Dyna di'r point roed y hyn allan yna. Ond di'r fatha meddyliau na ti'n neud yn dy ben, dyn nhw'n rili'n wir, fatha, di o ddim mor drwg o hynna. Diddorol. Cyngor da fyna. A ti dal yn y dyddiau cynnar o redeg y busnes. Oes da ti ryw garreg filltir neu rhywbeth ti'n edrych mlaen am nesa? So nesa ydy fatha, pan nes i gychwyn y brand, breuddwyd fi oedd basically cydweithio hefo, nid yn unig artistiaid a busnesau unigolion really cool, cwmnia a organisations mawr sy'n sefyll am yr un pethau a dwi yn. Dwi'n really excited. Da ni'n neud fatha cydweithiad hefo Halen Môn sy'n brand ag yn fusnes ledled y byd. So da ni ar y funud yn gweithio efo nhw i creu fatha dyluniad hollol newydd sy'n dod allan sy'n really, really exciting. Dyluniad brand wedyn? Dyluniad t-shirt i nhw. So i fi mae hynna'n really cool. So bydd yr t-shirt yna, yr dyluniad yna mond ar gael yn siop nhw. Mae hynna'n really exciting. Y ddau peth arall ydy, da ni hefyd yn cydweithio efo'r parc cenedlaethol Eryri i ddathlu 75 mlynedd o'r parc. I fi eto o hwnna'n un peth o'n i'n breuddwydio am pan nes i gychwyn y brand a mae'n digwydd blwyddyn yma. Ac wedyn, swn i'n dweud yn olaf yr breuddwyd fatha pell i ffwr, ac y peth dwi'n kind of meddwl am sy'n cadw i fynd ydy, dwi eisiau fatha creu basically fatha gofod, dwi'n meddwl. Gofod lle mae'r dillad ar gael i brynu, ond hefyd mae'n gofod lle mae pobl creadigol a pobl yn y maes cynaliadwyedd a sy'n enjoyo fod allan yn y byd agored yn gallu fatha dod at ei gilydd i fatha gael coffi a gweld pa fatha prosiecta cynaliadwyedd sy'n mynd ymlaen. So fatha hub ydi o, sy'n kind of cyfuno'r elfenna yna i gyd efo'i gilydd yma yn Gogledd Cymru. Mae'n gymaint o bobl sy'n dod yma i drafeilio a sy'n dod i ymweld ar lle. Dwi'n meddwl fatha gofod fel yna'n really cool, ond hefyd ddim just i nhw, pobl lleol hefyd sy'n gallu fatha dod at ei gilydd. Fedra ni fatha rhannu straeon a rhannu fatha talks am be mae rei o'r charities yn Gogledd Cymru yn neud. A wedyn bod y dillad just ar yr ochr, fatha hynna ydy'r dream, dwi'n meddwl, hynna dwi'n trio creu. Ffantastig. Mae'r dillad just yn
Rhan ohono fo. Rhan ohono fo, dyna'n sens. Fatha, mae'n galluogi i fi cyrraedd y pwynt yna, dwi'n gobeithio. A chwarae teg, yn amlwg, ti'n gweud bod ti'n berson manwl iawn, a mae lot o waith meddwl di mynd mewn i ddechrau'r busnes, a ti'n amlwg yn trial tyfu'r busnes, a mae lot o waith meddwl di mynd mewn i'r dyfodol fyd. So, gret clywed am y cynlluniau yna. A ni'n dod i ddiwedd y drafodaeth, a ni'r dechrau bach o batrwm, lle ni'n holi pawb sydd ar y pod, set o gwestiynau cyflym. Felly cyflym o'i ti yn ateb y gorau. Ti'n barod? Dwi'n dweud dwi'n dda am hyn. Dwi angen ymchwilio, dwi angen meddwl. Ti angen ymchwilio. Fel dy gyngor di gynnau, just na fe. Ti'n barod? Dwi rioed i gael un cwestiwn yn iawn mewn pub quiz, so... Iawn, cwbl o gwestiynau. Cwestiwn cynta. Lle ti'n gweld y busnes mewn 5 mlynedd? Creu gofod, Pen Wiwar. Gwych. Be yw dy hoff beth am redeg busnes yng Nghymru? Y pobl. Cydweithio hefo pobl really cool, sy'n neud pethau really cool a fun, a rhannu'r siwrna hefo nhw. Ateb da. Gwych. Enwa un busnes yng Nghymru ti'n meddwl sy'n neud yn gret ar hyn o bryd? Halymon. Brilliant. Client. Da iawn. Shed Cymru. Gwych. Os na fydde ti'n rhedeg y busnes ma, be fydde ti'n neud? Heblaw gwerthu solar panels. Dal yn gweithio llawn amser. Yn y byd cynaliadwyedd. Os na rhywun mas na'n gwrando reit nawr ac yn stryglo gyda rhedeg busnes, be fysa ti'n dweud iddyn nhw? Dos nôl i pam ti wedi gychwyn nhw. Be di'r rheswm? Paid o meddwl amdano product neu service ti'n trio creu. Strip it right back a meddwl be wyt ti'n trio creu, be di'r teimlad wyt ti'n trio creu, a dangosa hynna a siarad amdan hynna. Gwych. Cyfod da, Dan. Dan, diolch eto am sgwrsio gyda ni. A dyna ni am bennod arall o Momentwm, The Making of a Business. Os ydych chi wedi mwynhau'r sgwrs, cofiwch i wasgu'r botwm subscribe ar bynnag platfform ych chi'n gwylio neu'n gwrando. Hwyl.